Untuk apa-apa na sedang dia teh, na sedang mamaci ini ko, sekedar menyampaikan curhat dari kami rakyat jelata ko Pak. Terima kasih Allah melindungi kami dari virus COVID-19 namanya corona kini. Terima kasih banyak Pak. Cuman ya cara kini ko indak buliah keluar, indak buliah sumbayang Jumat aja kami batagah Pak. Baklo cara kami kai duit Pak. Iduit kami je cando ayam lapeh di laman mah Pak. Mangakeh lo mangko makan. Aba aja gue sementara kami ndak boleh keluar. Ndak boleh payu mencari, ndak boleh berkumpul-kumpul. Kadang-kadang rezeki mau apa. Kadang lain banyak, kadang lain ndak do tiba ndak do jual kali makan Pak. Ko kami cando bagu tetambang mah Pak. Tetambang lain ndak bagi makan, aba lo cawe kami kai duit ko Pak. Kalau ndak mangakeh nak makan Pak. Kalau ndak mencari tiap hari ko ndak makan nak bini ro. Aku contoh kami ko Pak. Aba acara ya. Agiah lah solusi Pak. Kalau memang yang ndak boleh keluar kami ko, agiah solusi. Cobalah pikir ndak apa-apa. Cuman sekedar itu curhat kami dari masyarakat ngenek ko Pak. Dari kami rakyat jelata ko Pak. Terima kasih banyak Pak. Assalamualaikum.